do. Bege jo. Luspigo taon 73 ma lahir i. Eh? Ndang masih bege ho jo. Baru bayangkon ma ibana sampe 30 taon si aha. Berarti beda ni si Luspigo tu si Ronaldo 15 taon. Olo. Mamaen si Ronaldo, maen kalak di timnas. Uwe. Bege hamu ma. Asa itu hamu ma. Ronaldo Brazil, on ma parjolo na terkenal. Iyo, asa itu. Ronaldo, baru hamu si Ronaldinho. Baru muncul ma si Cristiano. Bingung dia. Ndang siar langsung ona. Cristiano Ronaldo. Jarang bege ho si Jeff. Hape di masa ni si Ronaldinho pe nga muncul Messi. Nunga. Ima kuncina. Tu si Zidane pe nga maralo si Messi. Tu pelatih nai. Sama-sama di dia lagi main. Las timnas pe nga main si Messi, timnas ni Uruguay. Argentina. Argentina. 2010, anggo sian tanggal 2010 na. Di ginjang ni pe si Suarez, alai na tarsada pe si Suarez. Anggo masalah di ginjang ni ise? Di ginjang ni umur da. Ise? Anggo masalah sian umur do. Ise? Si Suarez. Di ginjang ni ise? Di ginjang si Messi. Saumur ma i, 87. Ima. Asal dipandok ho. Saumur. Alai olo mo mandok si Suarez parjolo. Ise? Tenar da uda. Iga be si. Molo si Suarez kan na tenar dope goarni. Oh, bahasa tenar. Tenar dope. Molo na tenar diboto ho kan, si Zidane, Luis Figo. Mulai dakdanak pe si Messi nga dididik Barcelona. Ai tu ho do i. Ai sude do i didik. Ai sude do junior. Ai si Ronaldo pe diboto ho. Sebenarnya sian aha pe i. Portugal. Portugal pe ibana. 17 taon ma main i. Alani gelleng ni badanna ma, ibaen tu timnas ni, ah, pe ndang boi, ndang boi imana. Barcelona pe, ndang aha tingki, dipompa ma, ai na dipompa do si Messi. Joko ma jo. Hamu. Joko ma jo, unang sama lakon. Jadi ia ma main. I do. Joko ma jo, tapi ma main si Messi. Tapi ma main si Messi. Mulai main. Ndang, asa dokkon, unang sama dokkon. Ahu boto ibarat tapiga. Ala bege hamu gini. Kos ni marang na pas. 2010. Siapa dokkon hamu ale taon na pegang hamu. Ai ahu pe boto tapiga ma, ndang huboto hami. Ba, pe na dokkon belum tentu pasti. Ndang huboto hami. Alai na jelas parjolo hubege hami. Si Ronaldo pe. Si Messi ma baru si Ronaldo. Si Ronaldo pe 17 taon ma main tong i. Si Messi 15 taon. Be timnas. Si Messi 15 taon, asa boto hamu. Tingki masa ni si, be ima, be sarupa do. Hape parjolo umur ni si Messi. Si Ronaldo. Ndang hasea dope si Ronaldo disi ba. Memang pemain imana parjolo, ndang hasea. Hasea. Ai, si Ronaldo. Hasea si Ronaldo. Di dia? MU ma pabalga asa terkenal si Ronaldo. MU, asa boto hamu. Anggo di Benfica do, kan dia manang tarbege dope i. Sian Benfica ibana. Alai di MU. Timnas ibana. Tarbege ma imana, ai juara Manchester United. Si Messi, iboto hamu na do, ibaen na sorot di mana mulai sian divisi. I do. Ima baen na parjolo tena. Sada muse ibana, molo si Messi, baen na tertenar ibana. Ala masalah ni fisik i do ibana, sian dasar ni ibana, baen na songon i tertenar ibana. Masalahna so ho. Ai idiot di si boto ho, idiot tian. Kurang umur. Parjolo. Tidak betul si Messi. Ronaldo lah ya. Ala ni so ibana. Ronaldo. Parjolo na tarbege goarna si Messi ma. Si Messi do. Ronaldo pabalgahon i. Si Messi do. Pabalga goarni di MU ma. Asa boto hamu. Di MU do di MU ma tarbege. Basilis si aha pe. Ya si Ronaldo. Di masa ni si Figo ma tenar si ama ai, ma tenar si Ronaldo. 7 taon. Ah, horor ma bege, ya na tar bilai ro. Baik, ukur pe si Ronaldo, anggo sian umur. Olo, alai ndang boto berbola. Asa boto berbola. Ona nasi tok kono. Bek do ibana mu. Bek. Kau ke internet i jo. Bek. Parjolo pe bek sini. Parjolo pe bek sini di aha. Bek dia. Au sini siapa surat tolu. Mamaen au, kalau sono SD. Bek. Timnas ni Gultom, ah, resort Gultom. Resort Gultom. Resort Gultom.